oğlum. Sen ne yapıyorsun babacığım burada? Ne yapıyorsun? Tamir yapıyorsun. Tamir mi yapacaksın? Bozuk. Ha, Baba bozuk. ha bozuk. Yap. Ne yapıyorsun peki sen? Ne yapıyorsun? Tamir mi? Ne yapıyorsun söyle. Ne yapıyorsun oğlum? Ha, çok güzel yaptın babacığım. Tamir. Tamir. Tamam. Öbür teti. Öbür tarafı da işte bu kadar işte. Öbür. Ne yapıyorsun? Ne yaptın ona sen? Öbür. Öbürü? Hı. Aha burada. Burada babacığım. Patı. Ha. Tak bakalım. Ne yaptın sen şimdi? Yok. Bozuldu çünkü kırıldı. Kırıldı. Yeter. Evet. Mesela. Tamir mi yaptın oğlum sen? Tamam ver. Bitti artık tamir. Baba bu yapar. Ne yapacaksın? Tamir. Tamir. Tamam. Ama ben bunu alayım istersen. Al. Ne yapacaksın? Tamir. Tamam. Tamam.